Malawi Today. Tikuunikira madzulo ano kafukufuku wa bungwe la Institute of Public Opinion and Research lomwe lati mwa anthu okwanira 100 ena aliwonse anthu 41 amene wakuti adzavotera chipani cha DPP, ndipo anthu 31 adzavotera chipani cha MCP, ndipo anthu 6 adzavotera chipani cha UTM, ndipo anthu atatu pa anthu 100 tikunena kuti kafukufuku waonetsa kuti adzavotera UDF, ndipo awiri amene mwa anthu 100 amene adzavotera chipani cha PP, pomwe anthu 11 kufikira pano mmene ripoti limatuluka mmene amafunsafunsa komanso ofufuza akuti sadapange chiganizo anthu 11 kuti kodi adzavotera ndani anthu 11 mwa anthu 100 ena aliwonse. Namba imeneyi ndi ya anthu mwa anthu 100 ndiye kuti 11 people sanathe kupanga chisankho kuti adzavotera yani. Komano bungwe limeneli kupyolera mu ripoti imene inaonetseranso kuti pa mpikisano wa mtsogoleri wa dziko achakwera ndi omwe akudziwidwa ndi anthu okwana 85 pa 100 ena aliwonse, ndipo amuthalika akudziwidwa ndi anthu 79 pa anthu 100 ena aliwonse. Tili ndi masiku 12 kuti tikavote. Timafuna timve ndemanga yanu pa ripoti imeneyi njotani madzulo ano. Mukhoza kutipeza pa Facebook, ndipo mukhoza wauza anansi kuti ayi ngati muli munjira tapitani pa Facebook page ya Luntha Television. Chimene mungamachite pamenepo kungopanga like, kupanga follow, ndiye kuti ife tikhati kumaonanso zimene muzilemba pamenepo. Maiko akunja amene mmatitsatira mmapempha muimbe foni. Mwayi wanu ndi tsiku la lero tikhoza kutenga maganizo anu kuchokera ku maiko akunja like South Africa, komanso ndithu Zambia kumene kwakhala kuchoka ndithu madando kuti ayi nafenso tizimvedwa maganizo athu, ndipo nambala ndi imene mukuiona pa television. Mwachidule kwambiri tifuna tiunikire ripoti limeneli kuti inu ngati nzika mwalilandira bwanji, likupereka the true reflection yamene zinthu zilili kapena inu mukuona mwamtundu wanji. Imene ndi program yachidzulo, ndiye ochuluka ndiwo amene ayamba kuimba foni. Tikhala pano mu mphindi zokwana 40 ndipo tiyambe kumva maganizo. Mwaswera bwanji? Taswera bwanji bwana. Ayi neyo ndaswera. Kaya tafika kuti madzulo ano? Kuno kumachinjiri tu. Dzina lija kumachinjiri tikumbutsa. Ndina Ajana. Andani? Ajana. Chabwino ngati siri kuveka bwino mwatikanda Ajana something. Ajana tu. Okay bwana Ajana. Ripoti limeneli anthu 11 sanapange chiganizo malingana ndi kafukufuku wa bungwe limeneli, koma 41 pa 100 akuti ayi amene adzavotera DPP, komanso anthu okwana 31 adzavotera chipani cha MCP. Kutsetsereka musimo tupeza mu UTM 6, UDF 3, komanso awiri PP, ndipo anthu 11 aonetsa kuti sadapange chiganizo. Ripoti limeneli lakupeza ni motani kumachinjiriko? Lakipeza takuvera pale pa kuji mabawa. Okay. Wasanga nao ripoti limeneli. Kwanda nkasikia kwa jaso hapo bandi kuenda kitaso. Oho. Mbuyo mo. Masoje zaso kuti apita mtali za wakoni bandianga. Oho. Ripoti limeneli iwe evidenti kisa na lao. Komatu zikuonetsa kuti amene akudziwika kwambiri ndi achakwera, ngakhale ripoti likuonetsa kuti ovoteredwa akhoza kukhala amthalika muchulukirapo. Abwana tu kudziwikako ndikumeneko. Kudziwikatu ndikumeneko kumazochita za mtuyo. Zimene lero zingampangise mutu kuvoteredwa. Okay. Zochita za mtuyo hata kudziwika sasa na kasabu yoda kampeni ziko lonse. Situkuwaona kampeni kufanya ngasindrama kuzipeleza mshengo ya tu. Oho. Chinangu ati jabu somba jabu faita mirai. Hali sama kujua ndikagule hapo somba zile makazo koma. Ndikagule hapo somba zile makazo koma. Somba zile kaza kuti ubita ni ngazi zile ndizobumba. Zikomo. Oho. Chabwino. Nditwa bwana. Iya, tamva maganizo ano kumachinjiri bwana Ajana. Kinanga towa ukaita mire. Mpaka kila wasi adachoka hapo. Okay.
ya talemekeza maganizo anu madzulo ano tamba kuchimwina bambo 5 years imene mukhale ndi usiku wopambana zikomo zikomo kuyesera kuti mwina atidule koma mwaswera bwanji madzulo ano ayi taswera mwaswera bwanji ya ineyo ndaswera ayi tiyamikire ndithu ndikuti kumene tafika madzulo ano unotu mwafika kuchikwawa kunchalo kwenikweni ripoti ku mchalo mwalimva bwanji ndipo ndemangano njotani ayi ripoti yabwino ndithu ripoti iyo ndipo sananame komanso ripoti imeneyo ndikuona ngati angochulusilako mwina kanango apa sachakwerawo 30% at least komano popeza yabwera choncho iyayi ndi ripoti yabwino oho komanso nafanire kuti kuziwika ndi kuvota ndi zinthu ziwiri zosiyana munthu utakuziwika koma usavoteredwa koma champhamvu pamenepo ndi votiyo fo kuziwika nkopanda ntchito amene akuziwika ndi kukongola ziwiri zosiyana oho twasogoleri tamva ndipo talemekeza maganizo anu kuchokera ku chikwawa mukhale ndi usiku wopambana chifukwa pa 11 po ine anayasana ndifunse ndeni ngwapasaso aijeni a DPP o imoziyo ta angobwera ngati papa angochosera wanu wako apite ku DPP ko analasana kufunseni ine anayasana ndifunse ndeti ngoyenjezerabe ma percentage a DPP ko azipita pasogolo tithokoze kumva maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana zikomo kwambiri zikomo kumva maganizo amzika sikulanga mprogram imene tikuyang'ana kafukufuku maswera bwanji chabwino awafuna timve kukozera kwambiri tacho WhatsApp ndithu maswera bwanji taswera kumzuzu kuli bwanji kumzuzu kuli bwino kaya kumeneko kuheadquarters yayi kulilongwe kuno kwabwino ndithu ndithu maiji saleta chitani ndithu mbali yanu kafukufuku ndi ameneyo mulipo nchoyankhula tiyankhula ndili nacho chabwino ndemangano njotani ineyo koyamba ndisekerere komanso ndinyadire chifukwa chani tsono ndinyadire kuti kafukufuku achitika bwino kwambiri komanso ndiyankhulepo pokutira kuti munthawi sakuziwika chakwera kuziwika koma ndiyankhulepo pa mulungu dziko lindi lathu ena ife sana tifunseko komanso kuno kwambiri sana afuse koma ine ndipo ndimayankhula monenesa kunena kuti kunoko anthu ambiri anatembenuka mtima tizoti sawa ndizija za 2020 zitayi chifukwa 2020 ija tilayiona nkhondo imeneyi kuti aliyense amene anavotera 2019 anasatembenuka mtima ndikupita kukavotera Coast Alliance ija ndi akavotera Coast Alliance ija ndi aona mavuto amene sono ali mu Coast Alliance mo ndikuona kuti mavuto aja adya ndi aliyense ine ndikunena momopa mulungu aliyense akufinya kuona kuti ifeyo nkhani ndiiti nduyi ndipo ndikhulupirira even mawanga ndikamayankhula ndimayankhula mosimikiza chifukwa kuti ine ndikudziwa nimene ndimayendera ndikudziwa nimene ndimakhalira ndi abwezi ndipo abwezi amene 2020 ija amene tinali nawo sa amene so ali panopa aliyense anatembenuka mtima ndipo aona mavuto aliyense angoti mavuto wataonawo nkhani yake ndi komanso nkhani nifetereza ni zinthu zina zimene zakwera kwambiri ndiso mikwacha yathu imene yagwera nimene anthu sono aona kuti bora ujana alipo uja sikuti kuziwika kuti aziwika atchukawo chifukwa chona kuti mwina mwake ndi zimene akupanga chifukwa chake atchuka koma tinene chilungamo anthu iso si anayi aluso amene sanali mu 2020 sanali anayi ana ndi amene abadwa panowa koma aliyense amene anali ndi zaka 13 14 kufikira na lero lino aliyense akudziwa ni mwana amene ndiye akamati awamadziwika kuziwika ndi zimene apanga amene apangira masolution awo mmeneso ziko limene latembenukira ndi imenelo ayenera kuthuka nimene kudaliri zilili pa ndithu maganizo anga yayi talemekeza maganizo anu ndipo mukhale ndi usiku wopambana kumzuzu kupitira kumva maganizo from the background ndithu tikumaona chipani cha DPP kumeneko ndithu azimayi asendera sisters akumavina komanso chipani ndithu cha Malawi Congress nachonso tikumaona kuti ayi nyambo sakuchimana akuyesetsabe kuti chipani china chiyonse chioneke UTM pamenepo nayonso kuoneka ndi nthawi yonena kuti tasane masiku 12 kuti tikaponye voti pa 16 September ndipo kafukufuku ameneyi
timafuna timuunikire kuti kodi sakhoza kupusisa munthu ameneyo nkumakhala chete nkumati ayi inetu andichemerera ine zanga zili pabwino paja amati bata ndi kumadzulo chilichonse chimatha kuchitika. Mukuganiza bwanji ngati nzika potengera ndithu program imeneyi kuti tiunikire ripoti limeneyi mwaswera bwanji madzulo ano? Yes bwana, mwaswera bwanji? Iya ine ndaswera takulandirani pano luntha indi yanu ndithu. Ine ni Christian Church kuno Lilongwe. Kuti Lilongwe perekani maganizo anu pa kafukufuku amene mwamulandira bwanji kafukufuku uyu? Kafukufuku la mulandira? Koma woperewera. Akuperewera pati tikumbutseni tiunikire. Akuperewera kuti anthu ambiri chipani cha musibisa kuyidziwa. Iyayi. Usachidziwa kwake nkokuti nthawi imene chili chotsutsa. Amachiberabera china Genius aja koma chimakhabe number 2. Oho. Ndi ababa chili mumboma. Okay. Zingatheke kuti angaluze sizingatheke limene ndeni bodza la mkumphuniza kopya. Okay. Koma so chimene tingaiwale isamala nchakuti masaiko na amene amachitikaja amene aronongera zinthu zambirimbiri tisatengere kuti zimeji amapanga nchakwera. Okay. Ifuwe mudziko muno makhala masaiko na ambirimbiri amene aronongera zinthu zosiyana-siyana. Chabwino. Koma so anthu ambiri naona azathu amene ayimba foni aluyimbira foni mwina otengera madera amene alili kuti apo peza pita muthalika wokumwera basi tipangeza pita. Koma tatawerengere chiwerengero chimene chionye kuti azine kuti aise ndifakumwera sonadziwa kuti tsono nchewaro ali kwambiri. Okay. Koma so nyori ali kwambiri chipani cha musiri nkadambo chivotera mori achakwera akuwina ndithu opandopikisana. Chabwino. Zimenezo nzonezi anthu adziwe. Iti mizilipoti ija makamba zoti adafusocha kwa anthu ali 2000 chakuti iti mizimavuta alipodi ngakhale president ajaunena kuti mavuto alipo saukana fadala khala ma president ena bweza ukana. Ngati zichama chita chinapita muthaliko maphalo bino numazana kuti zimenezo zine suzonikhudza mufuse antaba nazi zawo. Umazana zone uliwo ntchito akugwira iti mizimavuta president aunena mavuto alipo koma mavuto amene ambiri abwera chifukwa cha masaikoloni kuno kwathu kunatanzira masaikoloni chifukwa chone kuti chilengedwe sichili bwinobwino. Okay. Koma anthu ena atakati achidziwa chipani cha musiri phara lawo kuti achiwa mapanga zorani sakachitanso zimenezi. Chabwino. Pamene akaone pa 16 pano kuti chipani cha chawina kazikatiso aberaka. Oho. Zedi tatsogolera. Tiyamikire kwambiri kuti nanunso mwayesetsa kuti isangodutsa program pereke maganizo anu pakafukufuku ameneyo. Zikomo kwambiri. Mukhale ndi usiku wopambana ku Lilongwe. Zikomo kwambiri kuno ku Lilongwe ndithu. Ndathokoza. Kupita kumva maganizo amzika mukaona ndithu nkhope zilipo zokwanira. Mukulankhulana nawo ayimitsa wasayimitse foni yayi kanayenera kuyankhula. Mwaswera bwanji? Ndaswera kainoyo. Ineyo ndaswera tafika kuti madzulo ano yankhulani mwamphamvu. Kuno kubalaka. Kubalaka ndi mayi ndani kodi? Kuno mayi Kantuzi. Chabwino muli patali ndi foni yanu mumveka pansi tikuyesetsa kuti Amalawi ambiri ali kunsanja kuchitipa ena kumayiko akunja sangakumveni takokerani mphamvu polankhula kapena iwandikirani foni. Maganizo anu ndotani kubalaka? Kubalaka ko maganizo anu ndotani pakafukufuku amene watu. Mayi Kantuzi kuno. Hello. Perekani maganizo anu. Maganizo anga ndonena kuti ndale zili ngati kumaliro. Okay. Kumaliro kumapita wina aliyese ena amakudziwa ena sakudziwa ena amapita kuti tikaone akuti ena amati ayi sitinadziwepo imwina tikakaona akuti tikadziwa. Awo asadalire kuna uliwo ali pa nambala 1 chifukwa Mulungu ndamene akudziwa china chilichonse. Ife tingonsira Mulungu kuti akhale Mulungu. Angotitsogolera Malawi kuti tisankhe munthu woyenerera kuti adzatithandizireso. Chabwino. Ndithu. Tathokoza kumva maganizo anu kubalaka. Zikomo ndithu kupitirira ndi program ino kwa masiku 12 kuti inu ndine tikayime panzera ovota kuvotera atsogoleri ndipo kafukufuku wabwera ndeti mati timuunikire madzulo ano. Mwaswera bwanji? Kapera tinayesera kuti mwina akhoza kulankhula. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera. Mwaswera bwanji? Iya ibwana ine ndaswera. Moses munasowa mabwela kwa Bridget nthawi zina era Moses ali kuti? Iyayi kupangira kuti 50-50 campaign. 50-50 campaign. Munthu amba bwalo nkusira ana monganisira inamo. Bwalo nkusira ada. Ndathokoza kwa basi. Tafika kuti madzulo ano chief.
panova muli kunsanje pabowa penipeni pamtima pa nsanje. tiyamikire kwambiri kuti ayi pamtima pa msanje tafikapo. Nalonjezana makakana pano makakana adafika poduma ndewe adahola ngasidasunga nthawi itali. Koma makakana ine ndiafuna basi. Ine ndikusunga ifa pano pande kuti akupheka kwambiri ndiri dzuwa lamba umwanya amene lambiramo ndi kuti makakana akufa ambiri. Ndaonanso. Mukazunguya chakuno kunsanje kuti mwina ayena akakutengani kapena fundo zanga kunsanje ku kampeni ndi kuti ife titero kuti tidzakukumbutsani. Koma otitenga wafulumira atitenge tipite kunsanje. Apembeni odiya zake kamupe mphawirie mukandativika ne musivizi paniza chuluka izi akhoza kubweretsani. Ndakunyadiraniwo akumva atitenga kuti tikaone kunsanje uko. Ndathokoza koma mundi pepani mudikhululukira kuti ndili pansewu koma chifukwa chongoyikonda programu nati ndizimwayesabe ngakhale sindikudziwa mutu wa lero koma ndadziwa kuti lero kumakhala programu inde ndingoyima pano ndiziyesabe basi. Chabwino wawa. Mundize mutu kenako ndithenda manga mwachangu popeza padekale nthawi ndi macheza ena. Kafukufuku wa bungwe la Institute of Public Opinion and Research litafufuza lapeza kuti pofika pano ndi kuti Peter Mutharika akhoza kupeza 41 mavoti amene omwe anthu 100 so achakwera akhoza kupeza mavoti 31 mwa anthu 100 komanso UTM akuona kuti mene afufuzira apeza kuti anthu 6 ndi amene akhoza kuvotera UTM pofika pano komanso anthu 3 ndi amene akhoza kuvotera chipani cha UDF komanso kuphatikiza apo ndi kuti PP ikhoza kuvoteredwa ndi anthu awiri pa anthu 100 inali wonse koma pali anthu 11 pa 100 akuoneka kuti undecided sakudziwa kuti avotera ndani ndipo naiona tangonena kuti lero kuti chani ndiye lero tsopano musimu tikufunsa kuti ikuonjezerabe kunena kuti komabe zili chonchi kumbali yakuti amene akudziwika pa mpikisano wa zovotavotazi ndachakwera ndi amene akudziwika meti kuyankhula pano kwambiri kusiyana ndi Mutharika akafufuza for iwowo akudziwika kuti pa anthu 85 ndi amene akudziwa kuti achakwera ali pa mpikisano wa president komanso Mutharika ali pa 79 ali ndi anthu 79 amene akudziwa malinga ndi kafukufukuyu osati malingana ndi Luntha television ndeti mafuna tidziwe kuti kafukufuku amene mukamuunikira enu wakupezani motani comment yanu ndi manga yanu pa kafukufuku itasane masiku 12 kuti tikavote mwayilandira bwanji nkhani Tatokoza kwambiri ndikuti ndikhoza kunena kuti kafukufuku ameneyo ndimulandire mu njira iyi. Okay. Kunena kuti mbali imodzi watipatsa kuti tikati tikavote tidati tivote lero ndikuti zikuoneka ngati Peter Mutharika apeza anthu 41 pa 100 aliyonse. Ndi choncho. Motsatira ndachakwera 31 pa 100 aliyonse. Akutero. Koma potengera pakudziwika zikuoneka ngati akudziwika kwambiri ndachakwera pamenepo tsopano ine ndakhala chenkha. Chifukwa zikhala ngati kuti sindimvetsetsa bwino kapena kuti ngati kuti kafukufukuyo sakudziwanso chimene akunena mbali ina ine kamene mwina ni umbuli wanga koma amene ndikumvera apa ngakhale kuti usokonezanso chifukwa chonena kuti mwati ovotedwa tidavota lero akavotera kwambiri anthu ndekuti akavotera Peter Mutharika koma amene akudziwika kwambiri akuoneka ngati ndachakwera so mwina tingoona kuti kafukufuku akhozikhala kuti zimene akunenazo nzoona kapena tinene kuti zimenezi nene zilandire munjira onena kuti ndekuti anthu akukavotera mmene akunena kuti malizazi oyamba akuoneka kuti Peter Mutharika akhoza kutsogola ndekuti zikutanthauza kuti anthu akavotera chipani cha DPP kwambiri ndekuti ngati akutsogola Peter Mutharika ndekuti akutsogola chifukwa cha chipani kapena chifukwa cha dzina la chimangali koma achakwera sakuvoteredwa kwambiri kapena kuchakwera sakupeza mavoti ambiri mwina ngakhale akudziwika kwambiri ndiwo koma ndekuti anthu akukanika kuvotera chipanichi kapena akukanika kuvotera chakwera chifukwa mwina cha chipani mwina ndine choncho chifukwa kuti mukaona mukunena kuti koyambako akunena kuti Peter Mutharika amene akuoneka ngati ali ndi mwayi wowina potengera kuti kafukufuku akuonetsa kuti iwo ali ndi mavoti 41 pa 100 aliyonse akutero ndipo achakwera ndi 31 pa 100 aliyonse koma amene akuoneka ngati akudziwika kwambiri ndekuti another translation ikozikhala kunena kuti ndekuti padakali pano achakwera akudziwika kwa anthu makamaka chifukwa chakunena kuti namene ali mkamwa mwa anthu koma mavoti awathawa kulingana mwina ndi kuti mkamwa mwa anthumo kwakwera bwanji ndipo anthu akuti chani za iwowo
ndekuti kutchukako kuzikanga kwachuka kapena achuka mwina chifukwa zimene anthu akukamba padakali pano zimene ndi mavuto zachidziwikire sindifuna ndimali kuti ndine wachani koma ndifuna ndine kuti ndikuti translation ina kapena kuti kutanthauzira kwina kwakafukufuku tikoza kunena kuti popeza kutsogola ndi wina koma odziwika ndi wina ndikuti zikutanthauza ngati kuti winayo wangodziwika chifukwa zimene zinthu zilili padakali pano mdziko muno koma ndekuti winayo akuovoteredwa ngati kuti chifukwa kuti anthu sakumukambakamba chifukwa zimene zinthu zilili pano koma angomutenga kuti iyayi ife tuvoti mukatifuza za voti ndetu ukaponya mbalini koma mukatifuza kuti munthu amene padakali pano akudziwika kuti akupikisana nawo ni ndani ndekuti akudziwika chakwera chifukwa mmene mwina zinthu zidakali pano mwina nini mulandire motero mukunena kuti apite mudalika ndekuti ali ndi mavoti 41 pa 100 aliwonse mwina koma sakutchuka chifukwa kuti padakali pano munthu amene tikhoza kungamba ngati incumbent candidate ndi achakwera amene atchuka mwina mmalingana ndi mmene zinthu zilili mdziko muno padakali pano chabwino chifukwa ni pamene padoti tili ma translation awiri apita mudalika kutsogola kumavoti koma kudziwika ngati kuti tikhoza kuti chani kuti kutchuka kudziwika kwambiri kwa anthu padakali pano amene akudziwika kwambiri ndi achakwera so ndekuti zili ngati kuti munakamba za 80 chakuti wina 70 chakuti pamene kwina akuti ukamba za 41 wina 30 chakuti so ndekuti zikuti ukavota lero ndekuti anthu akavotera pita mudalika koma kuti tikambe panthu tiyambe kafukufukulina kuti amene akudziwika kwambiri pa makandidate ameneyo ndi ndani ndekuti anthu alitchuka pachakwera ndekuti pali chifukwa kapena pali nkhani imene anthu akukambirana pa ground zokhuta munthuyo so ndekuti anthu akungokambirana kuti ayowa koma atere ndipo akapikisana nawobe koma kwina kona tikafike ndikavoteni ndekuti ambiri akuthawira kwenawo so zili ngati kuti mwachidule tikhoza kutanthauzira motero kapena kuti mulandire motero kafukufuku amene ineyo ndithokoze kuti mna line mwaifwa kumbuyo kuti anthu ananisinya ndipepese kwambiri koma ndingonena motero kuti two translations one wina akutsogola kumavoti wina akutsogola mkamwa mwa anthu kokambirana za anthu kapena kuti ukambirana za amene akupikisana zili ngati chonchi mwina tinene chonchi titenge kumpira mwina kuti zizeke bwino kuti Cristiano Ronaldo anthu ena mangomudziwa ngati Cristiano Ronaldo koma kuti lero lifunse kuti Cristiano Ronaldo ali kuti mwanji ambiri avutika kutchula ndekuti angakungodziwa ko munthu uyo sakudziwa chipani sakudziwa apena kuti sakudziwa timu kapena asakudziwa kuti kumene alilipo padakali pano akuchitanji ndekuti tilenge puleya wina amene wakuno ku Malawi kati zikamba tingotenga za puleya wina kati zisoni maganizo wa siliva ndekuti anthu amumvotera munthu chifoti akumudziwa amumvera pa radio amumvotera munthu ameneyi kuti tikufuna tivote pakati pa Cristiano Ronaldo ndi Levinson Maganizo anthu amvotera kwambiri Levinson Maganizo funa ndamene anthu akumudziwa ndipo amamumvaiva pa ground ndipo akumudziwa ngokuma koma Cristiano Ronaldo angotchuka chifoti anthu amamumvapo nthawi nake kapena adakumumvapo nthawi nake yayi talemekeza maganizo anu kumsanje ndipo inu mukhale ndi usiku wopambana pamene tikuti ochuluka ndiwo amene akuyimba foni komanso iwo amene akutumiza ndemanga zawo kuchokera ndithu ma platform athu onse thokoze kwambiri pali ma message ochuluka pano kumbali ya ma text messages WhatsApp messages komanso pa Facebook thokoze kwambiri kuti there are people amene ndithu they are watching across this country komanso maiko akunja nkhani ili pano ndikafukufuku wapereka 41% mwa 100 kwa Mutharika titati tavota lero komanso achakwera 31 enawo 6 tikukamba za UTM enawanso apezako akhoza kupeza titero osati apezako akhoza kupeza mavota atatu chipani cha UDF ndipo PP ikuonetsa kuti itati tavota pano ndi anthu awiri mwa anthu 100 ndipo anthu 11 angokhala sizora kutani sitikudziwa munjira iliyonse kafukufuku ya amene amachitika situdziwa kuti anthu sakavota pamene pali funso kuti anthu 11 akutani makamaka mwamulandira bwanji kafukufuku ameneyo mwaswerako bwanji tione awa kupitirira ndi program yathu mwaswera bwanji ayi neyo ndaswera Muhango takulandirani kumzuzu taperekani maganizo anu mu nthawi ino imene tili nayo kuti kafukufuku amene mwamulandira bwanji ife uthenga taulandira bwino chifukwa chonena kuti akuonanso mmene president a dziko lino mmene akuyendera komanso malo amene president wakuyenda komanso
zimene akulonjeza anthuzo tinene kuti uthenga tikuulandira chifukwa ndi zimene iwo apeza. Okay. Ngaweza anadzapeza zosemphanako ndi zimenezi kupereka chithunzi cha kuti kodi chilungamo kapena kuchiona chenicheni chimakhachi chifukwa tindudziwa chimene chapangitsa barometer kuti afufuze kuti apeze kuti panopo zikusemphana. Chimene chikuonetsa kuti poyera kuti ngakhale atati apangeso kuti adzapezanso zofanana kumasinthasintha. Okay. Ndikhoza kuti kusunthako zikusintha chifukwa cha mmene anthu akuthamangira pa ground. Okay. Komanso chikoka chimoka chimene chilipo. Okay. Koma ndimangofuna ndinene chonchi. Ngati anthu amene wa barometer akunena adi kuchoka pansi pa mtima kuti pakhala ka influence kena kalikonse. Ife Malawi tilolandira chilichonse chimene chingabwere. Okay. Kuti pata imeneyo voti makhala ya mtima. Ndipo zimene zikamamva sikuti timatengeka nazo kwenikweni yayi. Koma zimatipasa chithunzi chimwe choti Amalawi tione kuti kodi pamene papa tichite bwanji. Nimafuna ndinecho kuti anzathuwa akamafufuza zinthu zawo amakhala kuyendera malo osiyana-siyana. Ndipo mawu amene amakhala kufufuzawo amakhala kufuza maganizo awo anthu. Okay. Nje ifeyo timangovomereza zimene zozo komano chimene ningafune kuwalangiza Amalawi anzanga kuti zimene zizi zipereke chilimbikitso komanso tiyang'ane chipani chilichonse chimene chatchulidwa ndi magilidi ake kapena mapointi ake. Chimene chisakhale chipinjo chona kuti mwina adade ndi anthu ofufuzawa ayi. Koma tiyathandize iwowo kukonza kuti kodi pachapa tinali apa. Kodi panopo kuti tipezeke tili pa 79 kapena awa kuti apezeke ali pa 75 mwina apezeke ali pa 12 kodi chachitika ndi chani. Ndikuti zimene zozo zikwathandiza anzathuwa kulimbikitsidwa kuti no asike tinafoka apa panopo tipange apa tiyeseso kuti mwina itati ibwereso ina tikhoza kupezeka kuti takwera malinga ndi mmene performance yathu kapena machitidwe athu akuonetsera kwa anthu kwa amene adzavote ndi anthu. Komanso ndimafuna nene kuti sizonse zimene timatha kukhulupirira kuti zikhoza kukhala zoona chifukwa ini imakhala sample sikuti ndi reality yayi. Okay. Sample ndi chithunzi chimene achijambula cholinga chona kuti mwina wake akhale ndi mtima onena kuti adziwe kuti ine apa kuti ndipambane ndipange izi. Iwo ataona mmene achitira MCP ndi chipani chawo ndi president wa MCP yo uje ningaza Chakwera aona kuti ndi mmene palili pakadali pano magawo ndi mmene akuyendera 85% iyi kumukhala. Komanso ena amene atenga 79% iwo ndi zimene akukhalira ndi mmene akuyendera chifukwa kugaundi kuno tikamaona zinthu zimene tikuona ndi zimene ifeyo tikuganiza kuti tikudalira kuti nzoona. Izozonso anthu aliyesazitenga koma chachikulu chikhale chilimbikitso kwa Malawi. Okay. Kuti angatha kuthamangitsanawa kodi pamene afuka ndipati Amalawi ifeso tikhale ndi chidwi choona kuti kodi apapa tichite bwanji. Ndipo ngati ena analipo amene akugaza zokavotera chipani chimene iwo akudana nacho ndi nthawi yona kuti nawonso apange kampeni payokha kuti azithandize kuti chipani chawocho chipeze mavoti ofunikira kuti chipose chinzake. Kwa mpikisano uwu ndi mpikisano umene wina amagwa lero wina amadzuka mawa wina amagwa lero wina amadzuka mawa. Amalawi tiwapeze kuti pamene tikuyembekeza chisankho chimenechi tikhale anthu odekha mtima komanso tisaonjezere zinthu zimene kulibe komanso tisakakamize zinthu zimene tizingathe kutithandiza Amalawi. Koma chimene bamba ndikukhulupirira kuti munamvesera bwino. Yes, namvesera bwino ngakhale pati kuno magetsi azima. Awo ndi chifukwa chake. Nkhani yayikulu ndi yakuti Achakwera malingana ndi ripoti iwo wakudziwika kwambiri. Yes. Komano kumbali yovoteredwa amene akuvoteredwa kwambiri malinga ndi kafukufuku ndamuthalika. Ziwiri izi zikupanga nkhani ziwiri kuti wina wangotchuka wina akuvoteredwa kwambiri. So pali anthu 11 amene ali sakuziwa kuti akavotera
yani so mafuna tizibalance zinthu ziwiri zimenezi madzulo ano kuti mwazilandira bwanji kuti munthu angatchuke asosavoteredwa. iya ndimafuna nene chonchi ine apopo ndinamvetsetsa koma kungoti ndimafuna kuti ndiperekepo maganizo malingana ndi mmene akutchuka kumene akutchuka president athuko kunonganena kuti asatengere figa imeneyi kukhala kutchukako kukhala ngati koona chifukwa pa ground ipa ndi zimene kutchuka kukumvekera zikukhala ngati zigwizana pang'ono pamene ndikuti zigwizana pamene kuti achakwera akuyenda pana paliponse kugwisa ntchito ma resources aboma ndiye kudziwika kwawoko kutchuka kwawoko kutchuka chifukwa cha mayendedwe awo koma ndimene ndimutenzera kuti mkati mwa mtima wa munthu amene adapoteyo amene zimene zozo sikakuchidziwa kuti munthu ali pati chifukwa anthu ambiri amene akufuna adzapote panopo adzapote chipsera mtima choyapa ndimafuna mmene mawu amenewo akudzapotera chipsera mtima malinga ndi mmene boma lilayendetseredwa zaka 4 kapena 5 zadutsani tsono chisankho chimene ichi kapena maganizo a munthu panopo ndionena kuti akufuna kusintha kutchuka kwa atchuke mayendedweyo akutchuka chifukwa cha mayendedwe ndi zina zotero koma amene adzapeze mavoti ambiri ndi munthu amene amalawi enatu anasankha kale anthu 11 amene sanasankhaja isakunamizena amene ajatu asankha apeza polowera ndipo ngati polowera kupapezeke kuti ndipo otsutsa kapena polamula ndizengera pa nthawi imeneyi kwamba pakadali panopo ife tigonena kuti otchukachuke osapota atavote malingana ndi mmene iye chisankho chiti maganizo ake alili mu mtima mwake ndiyetine kuti kutchuka ndi kwina koma kuvoteredwanso ndi kwina ndimafuna ndilekeze pamenepo kuti anthu amvetsetse bwinobwino. Tathokoza kwambiri Amhango mukhale ndi usiku wabwino. Zikomo kupitirira kumva maganizo kwa nzika za dziko lino. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Titolena kutheka mukayimba foni muzikhala ndi chidwi kuti titola foni yanu nthawi iliyonse. Mwaswera bwanji? Aswera ganzatu. Ayi ndaswera tafika kuti madzulo ano. Ambaje magawa kumwanza kuno. Kumwanza. Sure. Ayi tathokoza kwambiri lapa msonkho lija kumwanzaku nkofunika Malawi aradziwa kuno bwana. Abidala. Tsono bwana Abidala. Munthu akhoza utchuka ndiye usavoteredwa nzotheka. Zotheka. Oh. Sinanga zitengera machukiro kuti atchuka ndi chani. Pajaso na chipantiro anachuka kwambiri olwankachira zoyipa. Sumna ndimbire tu kuujeni kufoni kwanga. Tititu live pa TV hapa. Yes. Okay. Zimatengera kuti atchuka ndi chani. Oho. Sinanga ikamati zakwera ni ndani akulu ichi chavuta ni ndani akulu koma sikuti achikulilonda amene atchukira yani koma owazungulira ndi amene akwaononga. Iwo aja ndi abwinobwino koma anthu amene awazungulira nanga finance nene kuti ku finance kulakulu ngati koma amene anamtuma kuti azikagwirira ntchito ndi amene akwaonongesa kwagwirikacha anakagula ku butchery fertilizer asi akulu aja yani ana amene anamtuma uja ndi amene akwaononga. Dziko ililo labwinobwino chemakawa security idakalipo unity idakalipo koma zikutivuta chani ku finance nthumu za ku finance sizili bwinesi. So pano ma percentage yonda amene usinanga isi economic crisis pamene panga hardship ambiri akavotera chipweteko. Koma nkhawa zanga zipa achemwali athu awa apipiwa. Andana amene? Achemwali athu apipi ya Joyce Banda. Nkhawa zanu zili pamene pofa chani? Amene ajawa ndi amene ndithu akuyankhula zofuna munthu wakumuzi koma game yachepa nayo. Game yakulira. Anakhalapo president ndithu adziko koma ngudziwa zimene? Maluphozi awo ali malupho kwambiri sikuja kunachitika kachigeti anapanga siwo koma wazunguliraso ndiso kufoyere kukhaso kati sokakada kupepukaso kwambiri. Kuda Malawi muganiza bwanji nze koma ameje magawa anthu panopo tinachapika zitakutheka kuti ineyo ndi ineyo time awiri ineyo mwache magawa kumakha kuti ndilimo
koma chemaka mwaine mulibemo ndi chimodzimodzi anthu 6 mwakhazika amene popo apita lawo atupere a Joyce Banda kabambe achakwera itakutheka kuti folo sewo mwapita la mwalimu aka waphatikiza amene walowesa mwapita kumapezekamo kuchifukwa chake akupeza kuti anthu 41 akuti azavotera iwo chifukwa chonena kuti anthu enawo zochita zawo mwapita zili mukale mwaona analysis imene kupangidwa amene popeti koma kuti mumtenge kabambe wapeza kuti mwina ndi mkono okha wapita musapange choncho ndi president kufika hapo alikutali kwambiri ndi president wa mtundu wa Japan musapange choncho hayi sakufika ni mwana tini zinthu izizi ziliphunzise tilenge kuphunzira likulu chemakawa muda kunena kuti tikamachita zinthu zachibwanabwana pabanja zoyipa zake ndi zimene tikuzionazi tikhala ntosamala kwambiri zikuchitika pa national level koma mabanja athu ndi abwinobwino tinthu tikuchita mafiza kupezeka chakudya tikudya mamawa masana madzulo koma tikachita chibwana zoyipa zake zimene zizi izizi ziliphunzise phunziro osati tizingozilira dei yayi kuti mupite ku Phalombe kuja kunachitika napolo kuja anthu achanatengera kuphunzira pano kukhala bwinobwino kuti muziona matime zimwene amumujeni ku time zizuwa malengezesa akupanga nsewu kumeneko kuli ma irrigation anthu 1500 akulima kumeneko anatengera kuphunzira kuti pange chani sikuti akungolira be mpaka lero yayi ndiye kulira kwaliwo kuti pase phunziro tisamangolira kunena kuti kufinyika tafinyidwaku kapena zoyipa zachitikazi zili pasaphunziro lotani pabanja chabwino timalize choncho lambe chemakawa Bwana Peter Lakumwanza tamva ndikulemekeza maganizo anu ndipo mukhale ndi usiku wopambana inonso chimodzimodzi amalume timakunyadira nizeki tathokoza kwambiri sure kumva maganizo anzika sisi maganizo kungofuna kufa anthu akambirana kale zinthuzi ndiye timati tizikambe pano poyeranso kuti kwa iwo amene sali mwina ndi mwayi okambirana tikambirane nkhani mwayilandira bwanji mwasula bwanji madzulo ano nditi tati tolena arubana mwasula bwanji tabino tisiyanso pa television mwasula bwanji ndigulu ndithu ndikayankha foni sakuchita mwasula kubwanji hello bwana mwasula bwanji ndaswera kani mwasula bwanji yayi ine ndaswera tokoza kwambiri tafika kuti madzulo ano nchofunika kwambiri amalawi atadziwa Phalombe Joseph bwana Joseph ku Phalombe inu munthu unzona angatchuke kumbali ya mavoti nkukhala ni mavoti ochepa report limene likapita kuti kafukufuku amene ndolongosoka bwana Joseph amene ndiye kuti ndi network yamba uchita zimenezo vuto si munthu yayi tikuona kuti ndi network masula bwanji tatola ena apa well ndeti imitsa program kuti ndekuti zativuta pano zikapitirira zimenezi masula bwanji bwana maswera maswera ko bwanji zovuta kwambiri maswera bwanji tatola ena pano maswera bwanji hello yes bwana maswera bwanji ndaswera bwana kani mwaswera bwanji ndaswera tikumbuseni dzina kumene tafika ine ndi polisi chowa kuno kucholoko ripoti lulabwera limene ndikafukufuku chisanzo chabe cha zimene zachitika chifukwa akuti amafunsa anthu zina zotero abungwe limenelo ndiye basamapeza kuti anthu 41 ndamene akhoza kuvotera Mutharika 31 komano akhoza kuvotera Chakwera ndiye koma kumbali yoti kudziwika otchuka nda Chakwera malingana ndi ripotiro ndiye munthu ungatchuke osavoteredwa nzotheka zimenezi choyambirira ndizotheka munthu kutchuka dosavoteredwa zitheka bwanji mukutchuka kwezana advantage zinthuzo zikutero chifuna kuti bwanawa ulamuliro wawo tilankhule mwachidule kunena kuti anthu adziwa ndi mavuto 85 yo akwadziwa anthu okwana 85 pa 100 chifukwa cha mavuto amene amalawa kukumana nawo
komano Malawi should not forget chifukwa ndi IPOR imene inapanganso research achina Afrobarometer nthawi imene ija kuti ngakhale sachakwera zawina ndi mavoti ambiri zinachitikadi. Oho, anapanganso zimezi? Zinachitika zimenezozo ndipo marecords tili nawo tikusunga m'mafayilo. Chabwino. Ndiye sikuti ndizosokoneza munthu ayi chifukwa kuti nkhani ya 41% pa anthu 100 ena aliwonse, nkhani ya 31 ku MCP pa anthu 100 ena aliwonse ndi anthu enawo imeneyo ndi yakumavoti. Komano in terms of popularity ya kuti kodi amene akudziwika ndani, so automatically kuti Mr. Chakwera iwo akudziwika chifukwa cha mavuto amene alipo. Chifukwa pano pa mwana ngakhale wachichepera akudziwa kuti tikugona osadya. Chifukwa we should not forget kuti inalipo nthawi ina imene iwo anazatilonjeza kuti tizagula fertilizer pa mtengo wa 4,500. Right now ineyo ndinakafusa Agola, nakafusa wa fertilizer kwa Agola 160 something per bag. You see, kodi munthu amene ali wakumudza amene ali kuti ndiochepekedwa akwanisa kodi kulima chimanga ndikukhala ndi chakudya chokwanira. That's quite unfortunate. Munjira ina apangisa Chakwera kunena kuti dziko lathu la Malawi olemera akhala amene adali andalama kale. Chifukwa right now as we are saying a bag of 50 kg maize it is costing at 75,000 Malawi kwacha. Kodi munthu amene ali wakumudzi alinako kuthekera konena kuti alibe kena kaliponse akwanisa alinako kuthekera kuena kuti angapite kukagula bag limene lijalo kukabwera nawo kumakadya pa nyumba pake. Chabwino ngati munthu akulandira less than 100,000 ndi akachosepo 75,000 akusala ndalama zingati. Pali nkhani za mafees ana ku school, pali mavuto ambiri zedi. So kudziwika kwa Chakwera 85 anthu 85 per 100 akwadziwa chifuna kuti ndi munthu mmodzi amene abweresa mavuto. In a simple terms tingolankhula kuena kuti iwo akudziwika ngati momwe mmene amadziwikira Satana kuziko lapansi. That's the reality of the matter. So sinkhani yona kuti iso apanopa mwina ulumwana mungamakamuuze chani mwakuti ayi. It's not about Congress but the leadership of this gentleman has failed. So that is why 41% it is going to APM. Why? Because that is a proven leadership, right? Ineyo sindisapota chivano china chilichonse koma mavuto wa Africa anthu akavotera kupsya mtima. Anthu sakavota chifuna kuti anthu akukangovota koma anthu atuuka ndito linga yoti akangochosa mtsogoleri wa dziko. That's the reality of the matter bwana. Ndiye mukakamba nkhani ya mavoti ndi nkhani ya kudziwika ziwiri zizosiyana. Amene otu akafukufuku sakunama zichitika iyi. Mwina Amalawi ayembekezere kunena kuti 41%, that 41% DPP will double it. Atakuikoza ngakhala 82%. Nzotheka. Funa kuti panopa mitima ya anthu a Malawi atopa, mitima ya Malawi anthu akwiya, anthu akukhala anthu aliwo okupsya mtima. Ndeno ndimangothokoza luntha kwambiri akatolika sensasiya kukwera migani. Chona kuti makhala mukubwera poera. Kumatilola kuti tizitha kumapeleka ndemanga. Ine siwachipani ndipo sindimasapota wandali. Koma kunkhani yokhuzana ndi kafukufuku uyo ayi ndithu mbale wanga. Chifukwa panopa kuti mufunse anthu aja kubalaka aja mmalo mokudya kalongo mukadya chiteze. Mupite anthu kumangochi. Mupite ku all the way. Inaso anzanga panopa kundimvera kunsanje ena kuchikwawo. Zikhawo anthu akufa ndi njala. So mavuto alipo ambiri kunoko kumalawi. Ndi akamayenda mmakonivo mukumawasokosa anthu ndi kumakatani. All these things are just Chabwino. Amene ndi network imene ya khangati ya chotapa line koma timamvetsera zimene amayankhula tipitire kumva maganizo a nzika kuti kodi nzika zina zikutinji. Mwasula bwanji? Ayi ine ndaswera tikudziweni. Kumachingako mumveka pansi kwambiri. Tingonabe kuti tipanga bwanji tikuyikeni pa loudspeaker apa. Chabwino. Mukutimva umeneko? Hello? Yes bwana, mwasula bwanji? Ndaswera, inu mwasula bwanji bwana? Ayi ine ndaswera. Ndathokoza kwambiri. Akumachingacha kapena tatenga ena? Mwatenga aluka kwa Chambwe. Kwa Chambwe.
ya Kodi Chambwe paja ndi ku Lilongwe? Chambwe Lilongwe makamaka. Takulandirani. Pakatikati pa Msundwe ndi Mpingo. Inde wawa. Zedi bwana Magawa. Bwana Luka, ripoti to limeneli ndi chikundipatsa mafunso njakuti kapena ino mwalimvetsetsa ripoti ili? Ripoti lilu ndalimvetsetsa. Mwalimvetsa motani? Kulimvetsa ndikhoza kuti ndaliva mu njira yakuti wapezayo zoona mwakafukufuku wawo chifukwa iwowo anaona background mwina amene background palili kuti anthu akungowadziwa achakwera ndi 85% pamene akuwakonda opanga chisankho kuvota kapena kuti amthalika kuvoteredwa ndi 79% ndekuti ndiyenawa kumano chimenene ninganene nchokuti ifyo tikamapereka maganizo athu timapereka potengera ndi imene tikuonera ndiye kuonako kumene mmene iwaonera kafukufuku ndi mmene ndi zomwe zapanga kuti iwo abweretse ripoti lawo poyera kuti apeza izi koma sizokuti anamaliza Malawi yense nkuteka apanga mbali ina kumene apeza ovoteredwa kuti apita atuvoteredwa 79% apangaso mbali ina achula 41 okay 41 yes koma ndimagwira kwambiri 79 iyo chabwino pa 100 aliwose achakwera kungodziwika 85 kusonyeza kuti kafukufuku wawo akutanthauza chifukwa samazungulire kupereka maganizo chabwino amene nonde kuti chisankho chitati chaponyedwa kayamawa amene akutsogola kapena amene akupambana malinga nkafukufuku uyoyo ndamthalika ndekuti tilero kunena kwake kwenikweni ine maganizo anga ndimafuna ndimve maganizo anu tonse ndifa Malawi yes Malawi ndi yemweyu ndipo ndi modzi yemweyu kulibenso wina tidapeze Malawi zidati tikhale choncho tikhoza kunyadira ife tili olandira mtsogoleri wina aliyense amene angasankhidwe kukhala pa mpando komano tikamaona lero kapena kupereka maganizo monga amene anthu ena aperekera maganizo awo tikhoza kungoyang'ana zofoka za lero zimene mwina akhoza kuziona mwayi wakulamula ngati achakwera tikaona Joyce Banda tikaona Muthalika anali rumbo marumo mwemo izoona achita nalo boma lake lomwe la Malawi Malemu Bingu adachita nalo lomweli anthu amapita pansewu mafuta akusowa a Joyce Banda adali nazo zofoka kachiketi jediketi abwana apita anthu adachita kuwatothola matemo pampando zinthu sizidali bwino achakwera adati asiya lero kapita awina ndakabambe tingoyerekeza choncho abwana anthu adzanena kuti abola achakweracha kodi eti adzanena kuti bola achakweracha ndipo adzalandiranso zokhoma zimene yadzakumana nazo ndi dziko ili chifukwa mu dziko muli zambiri anthu ena akamapereka maganizo awo akupereka maganizo posiyanitsa ndi mmene amakondwerera mwina ndi boma lija chifukwa mwina lero sakusangalala ndi boma ili akufinyika nalo akhoza kupereka maganizo awo chifukwa cha amene wakumvera ndi bomayi aliponso ena ndi maboma achawo sankamva nawo bwino amafinyikanso tisanamepo bodza yapa kuti alipo president amene wayendetsa Malawi mutambasale kumaliza kaya zaka 5 kaya zaka 10 palibe kuchoka kwa Chakwera tatapo malero wina adzakhala nzofoka ndipo dzanena Chakwera ukhala bwino chabwino ndi chifukwa chake lero tikunena kuti apita ndi abwino koma tikhoza kuona kuti mu nthawi yawo anthu adapita pansewu adamatcha anthu adafapo anthu ndiye ine ningonena kuti zonse zimene zikuchitika kafukufuku ngati ndiwoona atithandizire mtsogoleri aliyense amene
angakhale mtsogoleri wa kuno kwathu Malawi imlandira pameneyo kaya ndapita kaya ndajoyce banda kaya ndachakwera omwewa apitirira ife tivomera chabwino tivomera ndipo kutha zonse kamuthemuthe nthawi zinaso kafukufuku uyu amasokoneza okay kusokoneza kwacho nkokuti anthu timayimikika pa zimene tamva mukafukufuku tatsala pang'ono kuti tipite kushango tidzapanga nthawi zina kusavomereza ngakhale atapambana ndi wina chifukwa cha kafukufuku yemweyo kafukufuku amabweranso ndi mpungwepungwe mpungwepungwe wake nthawi zina PPP akadzapezeka kuti zimene anthu akubva lerozi zimene tikukambirana lero pa televishoni yanuyi akadzapezeka kuti zafemphana ndiye kuti akwana pa Malawi ndiye akafukufuku akamabweretsa azibweretsa zinthu zokhazokha zimene iwo akuona kuti ndizoona pa ground chabwino ndilibe wina Malawi ndiye mweyu tikanena za mavuto ndi ambiri ifenso tili ndi mavuto sikuti boma life limalidyetsera kuno kulilongwe ayi anthu ena mwina akamaona kaya akumwera kaya akuti akhoza kuona kuti anthu akulilongwe akusangalala kwambiri kuposa chino ife kuno kulilongwe timafinyika koma timachita mbali yathu kuti tipeze zosowa za mmawanja wathu koma tikamangoloza zalazi mtsogoleri kuti ayi mtsogoleri uyu sakuchita zakuti mtsogoleri uyu sakuchita zakuti uyu sakutitsa ferelezo latakhala pa 20,000 koma munthu ngati sadayipeze 20,000 wawambamba ndithu sangakwanitse kugula mukudziwa inu nthawi ya bingu kuponi yeniyeni idali pa 6,000 ngati sindikulakwitsa thumba la ferelezatu amagonera anthu 6,000 so kugonera makuponi aja ndeleloli tikungoyang'ana vuto la zathu la lero kuti ferelezo latachibitsa 50,000 thumba Malawi aliyense sangakwanitse kuipeza 50,000 kupeza nkosiyana mapulaniso makomomu ngosiyana ena magula matumba 100 pamene munthu wina akulephera kugula thumba limodzi lomwe ni vuto la president tiziona mbali zonse zingapo tikafuna kubweretsa maganizo athu tisamapereke maganizo ogawa Malawi koma tizipanga kumumba Malawi tonse tili mu chinthu chomwechi kayangwa kumwera kayangwa kumpoto kayangwa pakati pano tonse ndifa Malawi president akubwerayo pa 16 September tatsalani masiku ochepa 12 days I think so kafukufuku ameneyo atsimikizika pa 17 titamudziwa munthu amene akutsogolera Malawi weniweni kuti ndi ndani zonsetu nzayawe ngati apita akubwereranso mbomamo tizayamika kumwamba ife timakonda tilibe nawo chifukwa ngati achakwera akupitiriza tiyamikiranso tilibe nawo zifukwa kwambiri palibe president amene adzadyetse khomo ndi khomolo aliyense Malawi muno namasangalala amene akufunira nchifukwa chake malemu ngwazi zokuti hesitika mzipanda ankanena kuti chuma chili munthaka nkomwe amakawa tikalowa mmalemba malemba amalimbikitsa kuti aliyense adzadya thukuta ndi anthu chifukwa chadyera timaloza zala zitsogoleri chifukwa cha moyo wakuti mwina mboma timapeza zinthu mophweka timaloza zala zitsogoleri komano adzatisankhepo enase kukhala mtsogoleri ko anthu adzachita nkomwe akhoza kutitulutsa usatha chaka chomwe kulankhula ndikophweka kwambiri chabwino koposa kuchita chabwino mwana wa mzako akachita chinthu chabwino kwemayamikira ndi bwino akalakwanso kudzudzulaso ndi bwino ndi chifukwa chake kuli ufulu mdziko lathu lino nthawi ya bingu kudatuluka mademota amakawa ngati mudaliko nthawi imeneja nalipo kuchoka kwa bwana Pita kunali mademota amakawa chabwino
anthu takuiwala kuti kodi adakumana nzijani anthu ena adamwalira kuchoka kwa bambo amene wajamboma ndiye lero muli awawa sana malize sonkumaliza komwe achakwerawo anthu ena amene amanjoya ambo malatiriririja pa zifukwa zawo na amene amatsogoleranso kwambiri kulankhula nkhani zambiri zoyipitsa bomali ife tikunena kuno kulilongo kuti achakwera sikuti ife amatisamala kumano we do just support him wapanga support ndi mtsogoleri wathu kuno kumalawi tayamikira kwambiri kumva maganizo ano ineyo ndinyadire kwambiri makamakandamba kalekale kuyesa moti ambuye alemekezeke chifukwa nkadawo chakulangeni mwatsekanso program ni nthawi yathu yathiratu anyambo achita nuza kuti dulani ndi ndata ndathokoza kwambiri ndikufunani madzulo opambana mukhale ndi usiku opambana zikomo kufikira tsiku lina wani maganizo a Malawi pa report imene yatuluka mukafukufuku ameneyu stand by for our news at 7:30 maganizo awa ndanzika osati Luntha television kufikira lolemba tikhalanso limodzi mukhale ndi usiku opambana bye. Ife ndifayani ko ife ndife ya Malawi ife ndifayani ko ife ndife ya Malawi